M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Nonse takulandirani pa Tilankhuleni Ambuye lero lachiwiri pa 21 May, sabata la 7 mchaka cha mpingo. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Yakobe mutu 4 ndi meya 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Betha Haji kuchokera ku St. Montfort CI Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo lero uthenga wabwino uchokera pa Mariko mutu 9 kuyambira verse 30 kulekeza 37. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi a Monsignor Patrick Tawale kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku loyera. Mawu a mkalata ya Yakobe woyera. Abale, kodi nkhondo zimachokera kuti? Kukangana pakati panu kumachokera kuti? Kodi suja zimachokera ku zilakolako zanu zathupi zimene zimachita nkhondo mwa inu? Mumalakalaka zinthu, koma zimakusowani. N'chifukwa chake mumapha munthu. Mumasilira zinthu, koma simungathe kuzipeza. N'chifukwa chake mumamenyana, nkumachita nkhondo. Mulibe zinthuzo chifukwa simupempha kwa Mulungu. Ndipo ngakhale mupemphe, simulandira chifukwa mumapempha molakwa. Zimene mumapempha, mumafuna kumangozimwazira pa zokukondweretsani basi. Inu anthu osakhulupirikanu, kodi simudziwa kuti kuchita chibwenzi ndi zapansi pano nkudana ndi Mulungu? Choncho munthu wofuna kukhala bwenzi la zapansi pano, ameneyo amadzisandutsa mdani wa Mulungu. Kodi kapena mukuyesa kuti Malembo amanena pachabe kuti Mulungu amafunitsitsa mwansanje mzimu umene Iye adayika kuti uzikhala mwa ife? Mulungu amatsutsa odzikuza, koma odzichepetsa amawakomera mtima. Tsono muzigonjera Mulungu. Satana muzilimbana naye, ndipo adzakuthawani. Yandikirani kwa Mulungu, ndipo Iye adzayandikira kwa inu. Muzisamba m'manja, inu anthu ochimwa. Chotsani maganizo onyenga m'mitima mwanu, inu anthu okayikakayika. Zindikirani umphawi wanu, imvani chisoni, lirani misozi. Kuseka kwanu kusanduke kulira, ndipo chimwemwe chanu chisanduke chisoni. Mudzichepetse pamaso pa Ambuye, ndipo adzakukwezani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mumthenga wabwino mungadalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu atachoka kumeneko pamodzi ndi ophunzira ake ankadutsa m'dziko la Galileya.
Koma Yesu adafune kuti anthu adziwe, chifukwa ankaphunzitsa ophunzira ake, ankawuza kuti Mwana wa Munthu akudzaperekedwa kwa anthu, ndipo iwowo adzamupha, koma atamupha iye adzauka patapita masiku atatu. Ophunzira ake sadamvetse mawu amenewa, komabe ankaopa kumufunsa. Yesu ndi ophunzira ake adafika ku Kapenawo. Atalowa mnyumba, iye adawafunsa kuti, kodi panjira paja mumatsutsana zotani? Ophunzirawo adangoti chete. Ndiye kuti zimene ankatsutsana panjirapo zinali zakuti wamkulu ndani pakati pawo. Yesu adakhala pansi nawayitana ophunzira 12 aja, ndipo adawuza kuti ngati wina afuna kukhala wamkulu, adzisandutse wamng'ono wotumikira onse. Atatero adatenga mwana namkhazika pakati pawo, nkumufungata nawawuza kuti aliyense wolandira bwino mwana wonga ngati uyu chifukwa cha ine, ndiye kuti akulandira bwino ine amene, ndipo wondilandira ine bwino ndiye kuti akulandira bwino osati ineyo koma Atate amene adandituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Muthenga wa lero, Ambuye Yesu akutikumbutsa za Chikhristu chenicheni, ndipo pakutero akunena kuti kudzichepetsa ndikofunikira kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu. Ndipo kudzichepetsa kwathu ndiye kuti tikafika pagulu tisamadziyesa oyambirirayi, tidziyesa ngati ife omalizira anzathu tidzayika patsogolo. Ndipo akutiphunzitsanso kuti wophunzira weniweni amaoneka pakudzichepetsa pake, ndiponso pakuthandiza ena. Kudzichepetsa kwakeko ndiye ifeyo ngati otsatira Ambuye Yesu timenera kutengerapo chitsanzo chimenechi. Ife ngati Akhristu timaona kuti kawirikawiri ndi umunthu wathu nthawi zina timafuna maulemerero, ndipo timafuna kuti anthu ena azitiyamikira, ndiponso timafuna malo apamwamba azitipatsa ma-titles osiyanasiyana. Zimenezi zikutsutsana ndi maphunzitso a Ambuye Yesu. Chifukwa iyeyo monga anali Mulungu sadafunefune maulemerero amene ambiri ife timafuna, maulemerero makamaka apansi pano. Adadzichepetsa. Munthu wodzichepetsa, Mulungu yemweyo ndi amene amamukuza, amamuyika pamwamba. Ndipo ifeyo tiyenera kuti zimenezi tizitsatira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo sikungodzichepetsa kokhayi, mkudzichepetsa kwathu tizithanso kumathandiza anthu ena, kumachitira zabwino makamaka anthu osowa, anthu kuchokera kwa iwo kumene sititha kuyembekezera zina zoti atibwezere. Ndipo ifeyo tionetse Chikhristu chathu ntchito zathu zabwino. Amanena kuti Chikhristu chopanda ntchito zabwino chilibe pake. Lero tiyeni timpemphe Ambuye Yesu yemweyo amene adadzichepetsa kotheratu atipatse mtima wodzichepetsa, ndipo mkudzichepetsa kwathu tithe kumachitira ena zabwino makamaka anthu osowa. Amen.